Nagira ndabashimire abamenyesha amakuru ukuntu mwaje. Ikintu nobasaba ni ugushigikira umuziki, mwirirwa amajoro n'umurango kugira umuziki w'Uburundi utere intambwe. Ariko haje ibintu baca bavuga ati Natasha yaraguze abamenyesha amakuru. Ubu niyo bakivuga, kandi umuririmbyi adukuriye niwe ariko aratuma abantu mu ma Facebook. Si ubwa mbere abivuga, muca mumenya uwo ari we. Ni papa wacu, ni umugabo. Niwe yadukuriye mu muziki, ariko akavuga ivyo igihe ciwe nta n'umwe yavuze ati yaguze abamenyesha amakuru. Ariko je ndiko ndakora mu bagore, mu baririmbyi, mfise ikintu nigeze guhamagara abamenyesha amakuru. Jewe uno munsi ndi Natasha kubera abamenyesha amakuru, mwebwe nyene n'abandi bataje. Numvise indirimbo y'iwanje iciye muri radiyo, ndanezerwa, na famille yose ikabimenya, siko? Numvise indirimbo y'Umurundi iriko araca muri radiyo canke ngiye no muri boîte atari iy'uwanje, ndanezerwa cyane. Uno munsi ari ibintu mpeba, narahevye amazu, urazi amazu yo muri ville, narahevye imodoka, narahevye ibintu vyinshi kubera umuziki. Ariko haje ikintu kimanura Natasha, sinzokemera, sishobora kwemera, kubera abatoyi bacu bariho, ari abana bazoririmba. Rero tuzobasigira iki? Imyaka iragenda, tuzosigira iki abatoyi bacu? Rero nk'uyo rero umupapa wacu agaca avuga, genda mu ma Facebook mwandike Natasha yararanguye abajournaliste. Nta mujournaliste, je sinangamaye umujournaliste ari ngaha ambwira umunsi namuhaye amahera kugira indirimbo z'abandi ntizivuzwe, cyangwa avuze gusa Natasha. Nta n'umwe, muyivuge ngaha, muri ngaha n'abandi bari yanze, nta n'umwe. Ndakora, kandi umuntu akora muramubona. Ntoshira indirimbo imaze 10 ans na pako nyimbo za moto moto na noma. Sawa, sisi tunaenda tugenda n'igihe, tunaleta vitu. Ni kubera tutambara ubusa nk'abandi abo bazanye kasiringi kaje tunataka yuro. Turagerageza kwambara uturuchikopa, ariko na n'umunsi utaona la viande hakuna. Sawa, ndabasavye mufashe umuziki w'Uburundi. Jewe uno munsi ndabivuze nka Natasha. Kubera iki abagore bataririmba? Abakobwa barihe? Uno munsi araza indirimbo zibiri agatakara, ndabibona bikanshavuza. Ariko uno munsi turonse amasidio 10, turonse imitima ya Natasha, turonka abaririmbyi nk'abandi. Hivi tuko tu ari abaririmbyi bavuga babiri, batatu, bane, basi uwundi aje anashanarara. Je biranshavuza, lakini nasema ndonse mwayi nzobikora. Usibifanye leo baca bavuga ati vyanzi bibi ya malebo, ugasanga wenyene hakuna chenye unaleta. Acha kwanza tufanye kazi, aya n'amasaha y'akazi. Mufashe umuziki w'Uburundi, musisemure aragara cyangwa urya arafise, urya anafise. Mufashe umuziki w'Uburundi, turi inyuma, tuvyemere, dufashe umuziki w'Uburundi. Ntacyo mudakora mwebwe abajournaliste, mwirirwa amajoro n'umurango. Nguma ndabivuga, ntitukwama iminsi yose tuvuga papa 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 papa, oya. Natasha, Natasha, kubera ibaze kubasuzugura umuririmbyi, ugatuma abantu batuke abajournaliste, ugaca umubwira Natasha yararanguye abajournaliste. Nimuhora mwirirwa tubabona iminsi yose ku baririmbyi bato, mwirirwa muvuza indirimbo z'abaririmbyi bato, barya nyene barabaranguye. Na sivyo, ni icyo niko natumika, wanataka kunidécourager. Never. Mimi niliishi sehemu, narabaye ahantu bavuga ati Natasha niwaririmba bazogufata umumaraya, lakini leo niko rahisi wa muziki, rahisi wa kila kitu. Kama unazeeka zeeka, toka uende, tukupatie fimbo tukusaidie, sawa? Na si tutazeeka, watatufanya hivyo. Kama ulizeeka kwa roho nzuri, uraronka n'abantu batakupatia hata hiyo fimbo cyangwa bagufata n'ukuboko. Tusirete vitu, ejo azozunda umwana sinuzana ibyo bintu byo kuvuga cyangwa ndamwereka inzira. Jewe uno munsi mbonye ka Janine ari ibibazo mubaza, niyo atakiza bishasha, ariko ari ahantu yadushikana. Uragenda mu Butaliyano bakakubwira ka Janine ari ikintu uzomubaza, lakini vitu ya maneno ugasanga niseme nywele ya mweupe nini, sijui kama na vitus, lakini. Tufanye kazi, musitiki mtu abadanganye. Ujya muririmbyi abamagaye yashabarangura cyangwa umwana anavuma kubera kanyimbo kanyene kazwe kari keza kavutse, bagisema: "Oh, yamuhaye ibiki, reka turabe." Hanyuma we kora, yani ni kugira ukore abandi bakore. Mbona hivi sipigwi mu maradiyo sana kubera nta gishasha mfise narazanye muri janvier, hata nawe peke. Abantu bashaka ibishasha iminsi yose, bashaka muri 2 mois pap ikintu gishasha. Ndabizi, so sino kwidoga. Kubera iki muri iyi minsi batavuza Natasha cyane? Kubera sina kibyo bavuze zike ndirimbo.